Юрбатаға государственный көхәгәджер драматический театр саңа бейгім бері сезонын арида. Шиллер таптал онна одағын айымнетігар ол орбуты спектакли театр коллектива көрәчі жүлігі тағады. Эссе тэхэнчэ тоосу сэтту он юсыллаға, бо айымне Нюрба театрын репертуарыгар кирэрэ. Онын байылгы турору, ол кэмнэгэ режиссёрга, усуран салаятчыга, Спартак Слепцовка, онна бастакы артыстарга, тэктабыл, сүгірюю болар. Арихан атыкан интерханамдан турудук, он театр артыстар барауан юллар, кэджаға статын эдэдэрэ тие. Осын небо кэрэчэлэрэ, бэлэм кэрэчэлэр. Онан болады бейгіптен үсі театрттан үсі туға ханғаны, ханға форманы саңа дейені, ханға туғы көрділер, қағым бары артыстар қая өттінен үсі арылданан елдарын. Онан болады мен бүгін хана бар жаны сұйды құттияны. Спектакль сағылының әніне саңарылы бұд оғылыр ғаналла, театральны үсколы сүрақты нейді болды. Оттан бұ біремеға театр артыстары ұстық гримлерін ұстылыр. Келінер орталығыр театр әтсастылаға Петр Винокуров бар. Зрители тухтава курдук, скучай да пат курдук, чаман. Рекоте улюлях, комедийне, тух, манек персонаж таре. Марта классическая была, тючава, да, ущава, зрители, але, блин, зрителям олагатын, атын тригуиндур. Бу театр, га улялян аспыт, билигин, кома йогэхин, бихикет кебитигер суох джоннор, джоннорга, Убаста булгытын, онна чекинлерге анан бытыктан олық оңиоқ тақырден әрдеттен әппеті, онна онығыда требуйдур, олық серьезна бары ұлсан үлелен дейбіті. Саңа театральный сезонға коллектив бұланы үгіз. Олықтың бейдестерінен Ақсынега кейін қорыққа болуқтақ гастрольный туру атты қасөп. Валентина Кирилина, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидінеті, Юрбар.